Atarga éfiè é mbe tô ba Nzame. Éfiè fe é mbe Nzame. Ényi été a mbe tô ba Nzame atarga. Mam mese me nga tobe mboan amu nye. Éde kaa ki énye, dzôm ézin ye nto mboan déé dzi tobe mboan. Énye éning é mbe tô ébe nye. Éning té é mbe éyè é bôt. Éyè té da feñ a dzip été. Ve dzip da k'a de dzim. Môr ézin a so a ke yôrane xoan. Nzame nye a lôm nyi. Môr té a nga so amu ngan nyia. Nfa ye nè a ve ngan nyia éyè té. Nè ébe nye bôr bese be bunu. Se môr été émién nye a mbe éyè. Fave nè a so nfa a ve é ngan nyia éyè té. Ényi té énye a mbe é bebela éyè. É so ya éning di, a feñ fe ébe môr a binam ase. A mbe tô éning di. Éning da da tobe fe mvelan amu nye. Ve éning di déé dzi yem. A so ébe a byèñ émién. Ve abyèñ bité bi dzi ñong. Ve éba bese be nga nyône nyi, éba ba bune éyôla dèñ. Ébe nye a nga ve ngul ya bera to boan Nzame. Ébe bete bese mbialan akal mekî. Nge ki amu nkômane môr a binam. Nge ki nkômane fam ézin. Ve fave nkômane Nzame. Ane éfiè té é nga sugh'é bo môr a binam. É so tobe ézizang dè. Éde bia bi yeneya fe é duma dèñ. Duma a ne édi é moan mboo ya mboo ésiè. Nzalan ya mvom ya fe bebela. Juan a nga ve ngan nyia nfa wéñ é kobe ya kiñ ôyap yôp éde a nga dzô nè: Ényi énye a ne é môr me nga dzô ya nyi nè: Ényi a mbe nè a nzu ma mvus, énye a sughane ya me bo ôsu. Amu nè a mbe a to kaa nane me bo. Akal nè ébe nzalan abôm dèñ bia besese bi ñong ya é mvom nyi ya ényi fôô. Da ye to nè ba ke nkô metsing ébe Moisés ve mvom ya bebela bia bi so ya amu Jésus Christo. Môr ézin a be yen Nzame éyong ézin. Ve é moan mboo ya mboo a yagha ésiè ôkuiñ énye a lere ya nyi.